Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beli daun salam dicampur opak. Jawab salamnya belum kompak ya. Cakep gitu kalau udah pantun mah. Iya begitu. Semangat lebaran dikit lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu namanya amprek. Tahu amprek nggak? Kompak namanya itu. Jamaah hijrah kompak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kata Rasul, apabila disebut namanya maka berselawat. Karena apa, Bu? Tetesan hujan dari zaman Nabi Adam sampai sekarang itu bisa dihitung tetesan hujannya. Tapi pahala orang berselawat tidak bisa dihitung sama malaikat saking banyaknya tuh pahalanya. Bahkan ada jamaah al-hijrah itu satu hari 5.000 salawat, Masya Allah. Ada salah satu jamaah hijrah ngomong saya, saat saya satu hari 5.000 salawat tuh. Karena apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi. Masya Allah. Allah dan para malaikat. Allah menyuruh kita, memerintahkan kita sholat, Allah enggak sholat. Allah memerintahkan kita puasa, Allah enggak puasa. Tapi Allah memerintahkan kita sholawat, Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Saking agungnya Nabi kita tuh. Bahkan tadi khotib Jumat mengatakan, walau kita umat terakhir, umat Nabi Muhammad, umat yang terakhir, tapi nanti masuk surganya duluan sebelum umat-umat Nabi yang lain tuh. Masya Allah. Makanya kita banyak-banyak salawat, apalagi hari Jumat ya, minimal 100 kali tuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Lagi ya, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama saya hormati, kita hormati guru kita. Oh, beliau lagi tugas di luar sepertinya. Biasanya beliau selalu hadir. Ya, Dr. Kiai Haji Lutfi, ya Ustaz Lutfi. Alhamdulillah beliau terus dalam keadaan sehat. Mudah-mudahan terus begitu, diberikan keberkahan dunia dan akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Pada pengurus DKM Al-Hijrah, Ketua RW 05 Pak Soeharno, alhamdulillah terus semangat membimbing kita. Pada jamaah semua yang tidak sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini malam ke-17, alhamdulillah Allah masih memberikan kita begitu banyak kenikmatan yang tidak pernah habis kita makan nikmatnya, yang tidak pernah habis kita rasakan nikmatnya. Terutama nikmat yang paling penting adalah nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat sehat wal afiat. Sehat jasmani, sehat rohani, ya, karena Allah memberikan sehat jasmani. Kalau sehat rohaninya
tidak diberikan, maka tidak akan hadir di tempat yang mulia ini. Makanya alhamdulillah Allah masih memberikan kita kesehatan jasmani dan rohani. Tuh. Karena apa? Ya, manusia itu diciptakan 2 komponen, bukan 3 komponen. Pertama jasad, ruh, dan akal. Tuh. Manusia apabila mati lebih berharga apa? Ruhnya. Kalau jasadnya ya buat makan cacing doang di kuburan. Tuh. Makanya alhamdulillah kita bersyukur malam ini kita memberikan makanan rohani kita. Ya, salat adalah makanan rohani kita. Bacaan Al-Qur'an adalah makanan rohani kita. Dan mudah-mudahan hadirnya kita di sini ini sebagai saksi dan sebagai pemberat timbangan kita di akhirat kelak. Amin ya rabbal. Karena selain Allah mengutus 2 malaikat mencatat amal kebaikan dan keburukan. Malaikat apa tuh? Biasa anak SD hafal. Raqib dan Atid, pencatat amal kebaikan dan keburukan. Jadi bukan masjid aja nih ada CCTV-nya. Allah juga mengutus 2 CCTV-nya itu Raqib Atid sebagai pencatat amal kebaikan dan keburukan kita. Jadi tidak ada yang luput dari catatan-catatan malaikat apa yang kita lakukan di dunia ini. Bahkan kemarin waktu nisfu Syaban itu lembaran catatan kita diangkat oleh Allah. Nah, bulan ini bulan Ramadan lembaran baru lagi Allah catat. Mudah-mudahan catatannya baik-baik insyaallah. Dan selain Allah mengutus 2 malaikat itu, Allah jadikan tangan kita, kaki kita nanti sebagai saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah menerangkan di surat Yasin ayat 65 yang sering kita baca. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi mulut kita dikunci pada hari itu, pada hari kiamat nanti di akhirat. Siapa yang bersaksi? Tangan kita, kaki kita bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah dulu nih kaki, ya Allah nih dulu tangan. Ya, suka tanda tangan misalkan yang bukan haknya tuh. Bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah dulu nih tangan, suka nyolek-nyolek janda tetangga misalkan. Ngomong dia tuh. Pasti ngomong. Jadi tidak ada luput yang ada di dunia ini akan bersaksi semua. Makanya Allah memerintahkan puasa Ramadan ini adalah sebagai reman buat kita. Jadi kadang-kadang kita bermaksiat itu malu di depan orang lain, di depan orang banyak. Kadang-kadang kita bermaksiat itu sendiri-sendiri, nggak ada yang tahu, nggak ada yang tahu. Padahal tangan kita, kaki kita nanti bersaksi dan Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan ya ini nanti semua menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan baik ini. Ya, amin ya rabbal alamin. Ini baru mukadimah. Ya. Kemudian salat salam marilah selalu kita sampaikan kepada kedua kita, suri tauladan kita, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabatnya yang mulia, keluarganya, dan mudah-mudahan kita termasuk umatnya yang selalu setia menghidupkan sunnah-sunnahnya dan menjalankan syariatnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada 7 golongan manusia yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar. Pernah ke padang mahsyar? Di mana tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Di mana di padang mahsyar itu matahari sejengkal di atas kepala. Masya Allah. Tadi aja nih 11:30 ya, tengari bentet apa tengari bolong ya, kenapa nyelenet itu matahari. Panas. Ini di dunia, Masya Allah. Tapi nanti di padang mahsyar kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari zaman Nabi Adam sampai kiamat, berapa triliun, berapa miliar manusia untuk menunggu pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Kita
harus percaya. Siapa yang gak percaya dengan yang gaib? Itu percaya orang beriman. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang beriman itu percaya yang gaib. Jadi jangan sampai kita berpikiran setelah mati nggak ada tanggung jawabnya. Hati-hati. Nanti tergantung amal ibadah kita di alam mahsyar. Ada yang kelep dengan keringatnya, dengan mandi darahnya, karena saking panasnya terkelupas badannya. Dan ada 7 golongan manusia nanti dinaungi, dikasih payung oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak ada payung, tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Kita telanjang bulat, bukan telanjang lonjong, telanjang bulat kita. Siapa yang pertama? Yang pertama adalah pemimpin yang adil. Tuh, pemimpin yang pertama. Pemimpin itu pertama. Presiden tanggung jawab dengan warga 250 juta masyarakatnya. Gubernur, wali kota, camat, RW, RT tanggung jawab. Hati-hati, tidak diminta pertanggungjawaban, Masya Allah, diminta pertanggungjawaban semua. Bahkan kita sebagai orang tua, kepala rumah tangga diminta pertanggungjawabannya. Makanya ada suatu riwayat, bapaknya masuk surga nggak jadi, ntar dulu diseret oleh anaknya. Kenapa? Ya Allah, dulu orang tua saya, bapak saya ke masjid rajin, tapi saya nggak dieruin, saya gele, saya mabuk, nggak diperhatiin, nggak sembahyang, nggak diperhatiin. Saya nggak rela bapak saya tuh. Anak istri adalah fitnah, ujian buat kita. Jangankan di dunia, jangankan di akhirat, dunia pun itu semua adalah ujian buat kita. Tuh. Makanya momentum Ramadan banyak ustad-ustad, banyak kultum-kultum yang mengingatkan watawassobil haq watawassobis sabr terhadap kita. Makanya kita penting saling mengingatkan tuh. Karena apa? Umur kita tidak pernah tahu, Pak. Mati kan gak harus tua dulu, nggak harus sakit dulu. Ada tetangga saya, mertuanya stroke udah puluhan tahun, mantunya semalam baru bercanda, semalam baru ngobrol, paginya makan nasi goreng sama pete 3 keris, Bu. Keliangan kepalanya, langsung koma, 3 hari mati. Saking makan petenya kebanyakan itu, nggak tahu dia darah tinggi. Artinya apa? Tidak pernah bilang, tidak pernah ngasih tahu kematian itu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tuh. Makanya kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, pada tahun ini Allah masih memberikan kita kesempatan untuk bisa puasa Ramadan, memperbaiki diri, banyak amal-amal kita. Karena berapa banyak orang yang dikubur sana, Pak, Bu, itu minta kepada Allah, ya Allah, berikanlah aku enggak 1 bulan, enggak 1 minggu, enggak 1 hari, 1 menit saja untuk bisa berjumpa bulan Ramadan. Makanya Masya Allah sayang banget ini, ya, baru malam 17 ini tuh, ya, udah ada kemajuan masjid kita ini. Tendanya tinggal suatu kenangan doang. Malam pertama sampai ke tenda-tenda. Justru malam pertama itu penuh masjid di mana-mana memang. Ini menunjukkan Allah mengetes sejauh mana keimanan, keislaman kita. Sejauh mana masih adakah iman dan Islam di dada kita. Malam pertama, malam kedua semangat-semangatnya, tapi setelah itu malah kendur. Padahal ibadah semakin hari semakin pahala banyak, semakin banyak pahalanya. Lailatul Qadar dikit lagi menjumpai kita, Masya Allah. Padahal belum tentu Ramadan tahun depan kita ketemu lagi. Makanya kita sempatkan Ramadan tahun ini sebaik-baik mungkin. Karena tidak akan menjamin, bahkan bukan Ramadan tahun depan, besok pun gak ada yang menjamin kita masih hidup lagi.
Makanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Mungkin hadir kita di sini adalah rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap kita bersyukur maka nikmat akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ketika kita bersyukur pada Allah, berterima kasih kepada Allah, maka nikmat akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat sehatnya, nikmat panjang umurnya, nikmat kebahagiaannya akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dunia boleh kita cari sebanyak-banyaknya, tapi jangan lupakan akhirat kita juga yang perlu butuh bekal sebanyak-banyaknya, yang kita akan hidup di sana abadan abidun selama-lamanya. Susah di dunia paling nyampe 70-80 tahun. Kaya di dunia paling 70-80 tahun kalau nyampe umur kita. Tapi kalau kita susah miskin di akhirat, naudzubillah min dzalik, selama-lamanya. Makanya dari itu Allah masih memberikan kesempatan. Allah sayang sama kita. Allah masih sayang sama kita. Allah berikan kesempatan hidup untuk apa? Untuk memperbanyak amal ibadah kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya, khususnya saya pribadi dan umumnya pemirsa kalian. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.